Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˇ awˬ laˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ leh 23 hk'awꞈ October pa 24 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 28, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 28, oˇ htaˇ Saˍsonˍ bon lawˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ juˆ peꞈ laˇ ve awˬ pon Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ, ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ ceh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ lawˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ, awˬ to hkui sheh laꞈ sheh, hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ ve faˆ shaˍ dawˇ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma ve awˬ g'aˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ shiˍ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ g'aˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ ve co ha ve awˬ g'aˇ hpehꞈ leh, ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ chi teˇ hpaˍ chi, uiˍ la puiˉ ve hk'a shuˍ, maˇ la puiˉ ve hk'a shuˍ, i k'ai ce k'ai yawˇ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ g'a keu ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ g'a ca keu ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ biˇ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 13, 16 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍsonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ, yawˇ ve awˬ g'aˇ lehˬ, liꞈ hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ awˬ to faˆ shaˍ dawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a te tuˬ, yawˇ g'a jaw tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chaw a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ, bvuhˆ puiˉ ve awˬ g'uiˬ htaꞈ maˇ g'a dawˬ, awˬ suh kuˇ htaꞈ maˇ g'a htawˇ, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ g'a caˇ, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ maˇ g'a nuˇ. Chi pa taw Saˍsonˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve chaw oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ zuhˬ jaˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ suh kuˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ g'a htawˇ ve, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, chi ve Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ g'a jaw tuˬ ve, g'a ce kaˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍsonˍ yawˇ awˬ to lehˬ, Danˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw hk'aw lo maˍ nawˬ meh ve chaw teˇ g'aˇ geh paw la taˍ ve, yawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍsonˍ lonˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ dawˇ law taˍ ve hk'e hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ leh meuˇ, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ taˍ ve awˬ lawn yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ, oˇ hk'e k'o yawˇ htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, Saˍsonˍ suh ve teˇ pawˆ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw suh ve chaw 3000 g'aˇ, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ kaꞈ suh ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, Saˍsonˍ yawˇ ve awˬ g'aˇ chi hk'awꞈ laˬ ve le. Yawˇ caˇ ve dawˬ ve htaꞈ laˬ ve maˇ heˆ law. Awˬ pa awˬ geh paw la pa taw cawˬ la ve maˇ heˆ law. Yawˇ G'uiˬsha geh lawˬ ve, ngaˬ ve awˬ g'aˇ chi G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ cawˬ ve. A pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a, bvuhˆ puiˉ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ g'a dawˬ, awˬ suh kuˇ htaꞈ maˇ g'a htawˇ, oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ maˇ g'a nuˇ k'oˆ ve chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ chehˇ k'o, Saˍsonˍ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍsonˍ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ na yuˬ le. A pehˉ meuˇ g'uiˬ yawˇ dawˬ ve, awˬ suh kuˇ-eˬ yawˇ htawˇ ve le. K'o k'o, oˉ k'oˍ mvuh-eˬ k'awꞈ nuˇ baˬ ve yaˇ naˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ leh awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve. Yawˇ cawˬ ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ k'o, awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ ve, co ha awˬ g'aˇ cawˬ a htaˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ la leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ la leh, awˬ to awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ la ve maˇ hkawˇ cawˬ ve စိတ်ထောင်းတော့ကိုယ်ကြေ, nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ laˇ k'o, awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Taw nyi ma ve awˬ g'aˇ, maˇ heˆ k'o co ha ve awˬ g'aˇ chi ngaˬ hui cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi ve cawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh ngaˬ hui g'a lawˬ yuˬ tuˬ ve law. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui lawˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Saˍsonˍ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ na taˉ ve, yaˇ miˇ ma beˬ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na taˉ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ mvuh taˇ nuˆ k'oˆ kaꞈ nuˆ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ caˇ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ taˇ dawˬ k'oˆ kaꞈ dawˬ ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ kaꞈ k'awꞈ pai tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Niˉnaˍveˍ venˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ gu taˍ ve htawˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chi maˇ k'awꞈ ciˍ yaꞈ leh ponˬ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, awˬ pa ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˇ k'oꞈ e k'o, hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Shaˍ-suˍ lehˬ, ngaˬ ve oˉ k'oˍ mvuh k'awꞈ zuhˬ la tuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon lawˬ htaˇ yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh k'awꞈ zuhˬ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'o, co ha kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ. Ca miˬguiˬ hk'oˆ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ htoꞈ ma ve le, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh lo biˇ la ve le. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ ceh teˇ coˇ caˆ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ k'o lehˬ, awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ le le biˇ la ve pa taw, uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a peun tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ paw sha ve htaꞈ cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ceˇ. Nyi ma uiˍ k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, 118 pawˆ biˇ ve chi mvuhˬ taweh hiˉ leh k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ le k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la tcuh piˇ ve lawˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 maˬ, ka naˉ 30 leh 31 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ paiˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ ve, yawˇ hui lehˬ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ toꞈ laꞈ k'oˉ nawꞈ leh tu la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui g'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve htawˇ g'aˇ nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ g'aˇ lehˬ, maˇ peuˬ puiˉ-oˬ ve, maˇ leh puiˉ-oˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai puiˉ-oˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve awˬ g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ hui hehˆ paˍ ve awˬ ha te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, hkehˍ te ve k'oˆ ve htaꞈ nyi htaˇ le, laꞈ sheh hkui sheh hteˆ ve maˇ k'oˆ, laꞈ sheh chuˬ ve maˇ k'oˆ, vaˇ laˇ k'o awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ g'aˇ tawˆ la ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ g'aˇ chi a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ g'aˇ maˇ hkawˇ k'o, a tuˇ a le, awˬ hk'aw ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍsonˍ lonˉ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ k'o g'a G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ huˉ yeˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ taˍ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e gu na laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve hk'aw, a poˍ a pi loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ cuˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, liꞈ henˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la leh miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ biˇ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.